Hujan dan Kabut, Pendakian Gunung Andong 16-17 Maret 2019, Part 2. Dua kata, kamu manggilnya Gingsul dong. Perjalanan turun Gunung Andong. Di video kali ini terlihat sekali jalanannya sangat licin dan treknya sangat terjal ya guys. Kalian bisa lihat ini habis hujan dan masih sedikit gerimis guys. Bocah piye ta iku? Piye? Bocah makan men. Kene ndek ngene iki. Wedine nang arek. Iya. Sudah nampak. Lebih ya. Lebih ya. Lain nak lontok kan? Udah lontok. Santai kalau. Seperti yang kalian lihat, puncak makam hanya terlihat sedikit sekali guys. Dikarenakan kabutnya yang sangat tebal sehingga hanya nampak sedikit sekali.
Enggak mas. Ngapain? Masih banyak air. Enggak mas. Enggak no, tidak tinggi. Lah ya dari lama itu bekas longsor iki. Hah? Piye? Dapat kelulin juga gitu. Dan bisa. Iya. Dan bisa malah bisa. Bocor kabut tuh aku. Cepet bocor. Oke. Hampir aja bocor. Itu apa enggak? Terus nih juga. Yes, ampe. Jangan gue pencet F. Ya kompor sing goso. Kompor. Ninggalku. Kompor BNST ninggalku. Itu bang itu. Jarang kan. Ini rasanya kan. Oh ya. Ya. Sama aja. Botol.
Wah, tadi dulu lah. Terima kasih untuk kalian yang telah menonton video pendakian Gunung Andong part 1 dan 2. Jangan lupa untuk kalian klik tombol like, comment, dan subscribe agar channel ini terus berkembang.